Bonjour à tous et bienvenue sur Kanal Austral. Bienvenue aussi cette semaine encore dans cette émission qui s'appelle Zigzag. Oui, ici même, Bassin Labou, mais nous sera pas ici à Bassin Labou dans cette émission-là parce que nous sera délocalisé, nous part dans un petit instant. Enfin, pas moi, ça va, hein, mais c'est quelqu'un qui ça va à ma place, hein, il est Bezoin, tu koné ali, Calix, hein. É Calix lé avèk moin zordi. Ala, Calix, koman sa va ? Bonjour Jean-Claude. Hein, ça va ? Ça va, ça va bien. Ça va, ça va. Alors, Calix, dans cette émission qui va suivre dans un petit instant, là, ou la parti à Saint-Louis, hein ? Ou sa va à Saint-Louis. Ou sa va à Saint-Louis et ou sa va dans une cérémonie tamoule, hein ? Voilà. Dans un marche dans le feu. Marche sur le feu, oui. Voilà, hein, é ou sa va filmé, ou sa fé in ti reportaz depuis le début jusqu'à la fin. Alors, il faut dire que ou la parti toute la journée, depuis le matin très tôt. Alors, explique à nous un petit coup comment la se passé, hein. Voilà. Alors, depuis ce matin, moin lé parti kan banna i alim le feu. Et donc, il y a plusieurs personnes, toujours une équipe. Dans toute affaire, il y a une équipe fait travail, hein. Donc, il y a une équipe avec des grosses bûches, des gros troncs de bois même, on va dire. É banna i alim sa, néna une façon de disposer les pièces de bois. Ouais, ouais. Les pièces de bois pour qu'au moins, quand le feu il prend, et ça, c'est toute la journée, le feu va être allumé pour faire des braises. Ouais, ouais. Et donc, tout à l'heure, kan ma désann, sûrement, ça va être le moment où banna i étal la braise pour marcher vraiment dans le feu. Ouais, hein. Après, la marche dans le feu, koné, c'est un truc à La Réunion. Et l'incontournable, tout le monde i fé sa dans toute l'île, dans toutes les villes. Mais aujourd'hui, nou pé pa dir, é rienk Malbar i marsh le fé. Ah ben, tout le monde marche le feu. Tout le monde, tout le monde. Ouais, ouais. Et la marche le feu, là, c'est une marche, i fé sa le soir, à la tombée de la nuit, généralement. Et la petite particularité que, ou la partie filmée là, c'est que généralement, nou voi que des hommes marchent le feu. Oui, oui. Mais là, on a une petite particularité. Ben, dans la préparation ce matin, et bien sûr, il y avait des femmes aussi pour faire la procession. C'est une procession parce qu'une marche sur le feu, c'est toujours se diriger vers une rivière. Et là-bas, c'est la rivière Saint-Étienne. Pour prendre le bain, se préparer. Les dernières préparations, le dernier bain, c'est là-bas. Et puis le soir, le coup d'envoi, c'est toujours vers 18 heures, 19 heures. Mais il y a l'heure quand même, hein. Il y a le responsable qui dit, telle heure, il passe. D'accord. Donc, tout à l'heure, quand mi sava, ma filmé, et nous va découvrir, il y en a qui marchent sur le feu, les femmes, il y a des enfants, des personnes qui font le tour, Ouais, ouais, le tour du feu aussi, ouais. Et la particularité que mi dizé aou tout à l'heure, c'est que là-bas, les femmes marchent aussi sur le feu. Aussi sur le feu, voilà, voilà. Hein, donc nous va voir ça dans l'émission dans un instant, hein. Nou va découvrir. Et donc, juste pour citer un petit peu le, parce qu'il y a tellement de temples tamouls à Saint-Louis. Oui. Et là, c'est ce temple, ça s'appelle Chapelle Ti Marmay. Ah bon ? Chapelle Ti Marmay, a été baptisé ce nom-là. En fait, c'est des cousins, des amis, ils ont repris un peu le flambeau. Entre autres, des responsables que mi koné bien, c'est Francis Claire avec Fabien. Oui. Et c'est les deux cousins. Ce sont des piliers pour la marche sur le feu, mais après, il y a d'autres personnes aussi que je connais pas bien les noms. D'accord. Mais nou, la, mi désann, ma alé filmé, épi nou va dékouvrir in ti pé koman sa i pas. D'accord. Ben, lé bon, nou rogard sa alor, hein ? Voilà. Hein, une émission qui a été tournée pour vous. C'est le premier reportage en solo. Oui, voilà, voilà, voilà. Pétèt na dé ti trik a amélioré, mé sé vré. Donk, bann demoun i rogard anou, si la kaméra i bouz in ti pé, ben, navé lémosion osi avèk. Oui. Avèk tout sa. Talèr François la di amoin, vo myé in mové kaméraman. Non, vo myé in bon kaméraman, in mové kaméra. Mé apré, moin, i fo lé dé, lé dé. Moin pa in kaméraman, sa out travay, sa. Ouais. Nou la pran le tan, nou la fé. En tout cas, nou remèrsi aou pour ce travail, hein. Mèrsi. Depuis le matin, 6 heures jusqu'à le soir, 20 heures, ou lé resté avèk banna. 4 heures, 4 heures. 4 heures le soir, ou lé resté avèk banna, hein. Voilà. É kan ou sort la, ou sort la koman, intèg oubien guéri de quelque chose, ou avèk d'ot zidé an tèt, oubien ou lé vidé, oubien ou lé ranpli de joie, d'amour, koman ou sort la ? Non, ou lé ranpli de beaucoup de choses é ou poz beaucoup de questions parce que ce sont des personnes, pendant, c'est pas 18 jours, mi kroi, zot i jeûne. Oui. É i manz in ti pé de légim. Mé 1 heure le soir, pa tout la journé. Zot i manz pa kom i fo. Donk, kan ou sort la, ou sort avèk dé shoz ke ou aprann, ou dékouv, ou poz aou la késtion, ou di, èske moin lé kapab fé sa ? Ouais, voilà. Bin, ékout, nou rogard sa tout de suit, alor. Lé bon, la marsh dan le fé à la Rivière Saint-Louis, dan la shapèl, i apèl shapèl Ti Marmay ? La shapèl Ti Marmay, sé o Gol, pli présizéman. Dakor, lé bon alor, in. Alé, lé parti, nou rogard sa. Nandikarkavana Mutuamari Namam Sastra Devi Namam Puma Devi Ali Namam. Pangartiri Aduvaranayan Guruve Sakrevachare Kayale. Yon pado daivameva pa saranam saranam mama. Sundari sabandari nirandari turandari sodiyai ninde bhumiye sukila vara perumayum. Kandunadu sarvayam sarvavo miridagumu. Nirandari agiye sodiyai ninde bhumiye. Saranam gadaiva mama sakti bodaya mau kande mande sati. Gopara perumare sangu sakre kangavani nundikara pataye. Yen guruve namam shivaya. Surmaya vahati ale aiver panje panje vargal. Drovedeye patiniye uner pugaro tayale. Amoin Tibòn, oui. Tibòn, ou abit o Gol mèm, ou ? Amoin Tibòn, touzour, mi abit o Gol. Mé la, kèl tanp zordi nou lé la ? Nou tanp Ti Sapèl. Ti Sapèl Marmay, lo Gol. Ti Sapèl Marmay o Gol. Mé Francis dopi avèk, lontan. Francis avèk Nasia, in ? Sa sé bann Nasia, sa. Nasia, dakor. Ouais. É mi di konmsa dopi lontan, mi di konmsa, bann la té pi marsh dan pé. Oui. É zordi, son garson la pran la relèv. Dakor. É i fé ke, koman dir sa, marmay la, i amenn sa bien, é zordi, na marsh dan pé. Dakor. Mé bin, la, kan i marsh dan fé konmsa la, bann fidèl la, sa i apèl fidèl mèm sa, konm lo tanp. On pé dir sa konmsa. Fidèl. Lé bann fidèl la, kèl èr i manz, zordi zot la ? Zordi, manz pa rien. Manz pa rien ? Va manz, va boir lo sikré oubien manz kandi. In, lo sikré, manz kandi alor. Manz kandi. Apré, aswar, kan la fini lo marsh si lo fé, la, na lo droi manz in kou. I manz pa ankor. Légim. Touzour légim, sa té anvi manzé. Mé par kont, kan i ariv dan la kroizé, moin la fé konmsa la, oui, na touzour manzé kandi. Dakor. Na touzour manzé kandi. Sa sé pou zot tout la zourné apré. Sa pou zot tout la zourné. Dakor. Mé aswar, i dor pi la, zot la ? Aswar, i dor la mèm, zot. Dor la mèm ? Bin. Apré, domin, i fé lo fèt. Domin. Ah, ou vien manzé domin, ou ? Domin, ma oir si gingn manzé in ti pé. Akoz lo lindi, out boush pa bon, ou gingn pa manzé. Gingn pa tro manzé, moin. Donk, sa ou fé, ou boir. In ? Ou boir in kou. In, mi gingn pa tro tro. In, mé lé bon. Parske mi gingn pa tro tro. In. Par kont, mi di konmsa, de boir zordi lé rasi, in. In, lé kosto. Ah, de boir lé rasi, kouzin. La, mi oi ali la, mi oi de boir lé rasi, in. Mi oi bann gro bis, bann la komans laba. De boir zordi lé rasi. In. Dakor, dakor. De boir zordi lé rasi. Mé lé bon, mé banna i abitié sa, non ? Si ou la bien fé out karèm la, poin problèm. Bon, ou yèm Kanal Austral, ou di amoin ? Oui. In ? Bin la, mi di konmsa, mi prézant aou mon kouzin té la. Kouzin, koman i apèl ali ? Sé in gran patèt anbouyé, sa. Ali, shèf tanbour ? Oui. Ah. Shèf lorkès. Konbien dan lorkès la, konbien zouèr néna ? Konbien mizisien dan lorkès tanbour ? Konbien boug i bat tanbour ? Ali batèr morlon, oui. I bat pa, i zoué. I zoué. Bin, oui, i zoué. Ali batèr morlon, li pankor vièy, i zoué, oui. Non. In ti instan, kan ou antann Si la vil, in ti instan, ou va trouvé. Si la vil, son tour. Si la vil, son tour. Lé bon. Bin. la rivière pour aller au temple, direction le carré de feu. Makaz de fé, in. Voilà, la marche sur le feu va démarrer. mèm, non. Bon, la fini la. La fini. Eh, la bien pasé. Super. Ah non, troi, ouais. Bonsoir, bonsoir madame. Bonsoir. Vous êtes touriste, vous venez d'où de la métropole ? Alors, je suis pas touriste, je suis petite-îloise. Oui. J'habite Petite-Île depuis début juillet. On est venu s'installer avec mon mari et mes enfants. Ça nous intéressait donc de s'ouvrir vers d'autres coutumes et voir cette marche sur le feu, c'est très, très impressionnant. D'accord. C'est découvrir notre religion, notre coutume, et qu'on aimerait, qu'on a visualisé toute la cérémonie, mais on a bien vu qu'il y a différents passages lors de cette cérémonie et qu'on espère pouvoir un jour vraiment rentrer dans toutes les significations de ces passages qui sont certainement très, très importants, je pense, pour les personnes qui le font. Ouais, c'est un grand sacrifice de 20 jours, la préparation et tout. Oui. Mais après, ben, le résultat, il est là. Oui, et ça fait venir du monde et des personnes puissent connaître un peu la culture de La Réunion. Tout à fait. Et je pense que on voit au travers de tous ces rites lors de la célébration qu'il y a derrière tout ça une véritable imprégnation, une véritable croyance, une véritable grande, grande préparation spirituelle et c'est très, très beau à voir. Merci, madame. Voilà. Madame, merci beaucoup pour vos impressions. De rien. À l'année prochaine. Oui, à l'année prochaine. Alor, Fabien, koman ou la trouv out travay ou la antrepri dopi 20 zour, 20 zour de karèm, 20 zour de karèm, de préparasion ? Bin, mi voi dan lansanm la bien pasé. Bondié la bien gard anou. Oui. Mi èspèr lané proshèn sera pli nonbré pou partisip ansanm, pou avoir in siksé grandioz konm sèt ané la. Mi èspèr toultan sera parèy. Dakor. É tout le moun sera avèk nou pou la marsh le fé, shapèl Marmay o Gol. Ah, le tanp Ti Marmay, shapèl Ti Marmay o Gol. Sé gran matin ma la apri la définision, le non, avèk in ti gars té la, li té antrin rogardé tout préparasion ti fé. Aparaman, toultan li lé la, li. Li apèl Bonne, Bonne, ah, Stéphane Bonne. Li té demann in ti fami, son Ah bon ? kouzine papa. Apré, bin, dizon, sé ou le patron, in pé le patron isi. On va dire ça comme ça. Ou na de lèd, sé vré, ou na out bann poto koté ou. É sé in gro travay, in. Ah oui, in gro travay. Sa, konm i di banna, tousèl i gingn pa fé sa. Ou konpran ? Oui. Tousèl i gingn pa fé, i di, mé in kamarad anou té di anou koman, in doi i fé pa dézord, dé doi i fé pa dézord, mé dé min i fé dézord. In min, sé moin, mon papa, mon fami, mé lot min, sé tout bann kamarad, bann zami, tout sa ansanm. Kan i tap avèk, i fé la fors, i donn le son. Donk sé sa, nou vé ke toultan konmsa, nou tout la min i tap for, i sonn, donn in son, donn in bon son. Donn pa in ti son, mé in bon son, nou tout ansanm. Dakor. Apré, bin, na mésyé Francis Claire. Sé in pèrsone in pé timid, i èm pa kozé. In, Francis ? Ouais, pa tro. In. Bien pasé la zourné. Bien pasé, ma vi. A ou mèm. Fabien tout di. É out troi fis avèk la marshé. Le pli pti, William, sé la promièr foi. Bin, sa kontinié, sé bon. Konmsa mèm, in. Demann in pé la fors Bondié pou tout sak ou fé. Ah oui, bin, Dakor ? Sé, mi pans ke, bin, tout demoun i demann, sak i rant dan fé la. Bin, sé déza la fors, i demann la fors Bondié é, bin, de gard anou, gard anou ziska la fin. Dakor. É voilà. Fabien, in ti késtion. Oui. Moin, sé in dékouvèrt pou moin de voir lé dam i pas sur le fé zordi. É, mé dopi konbien d'tan apépré sa ? Bin, isi, anou mèm, avan mèm, nou té fé pa. Mé apré, papa, kan la komans fé, la komans fé rant bann madam dan fé. Mé avan mèm, bann zansèt té vé pa bann madam té partisip dan bann sérémoni. Mintnan, na in ouvèrtir. Donk, lé mœurs, konm di banna, lé mœurs la shanzé. Donk, na fé pas bann madam dan fé. Sé in pé konm tout loi an Frans, i sort, lé fanm égal lom, parèy, sak ou fé, banna na droi fèr. Voilà. Sé in bone shoz. Voilà, donk, promièr foi, mé i fé partisip tout le moun. Dakor. Mé na nout plas osi, é la rès touzour tradisionèl, i fé pas pa bann madam dan fé. Mé anou, nou éséy fé in ti louvèrtir, konmsa, tout banna i partisip. Fo pa nou koné rienk banna pou fé bonbon, pou pas le linz, konpran, fé kui manzé, mé mintnan, tout i fé, bann mésyé i fé kui manzé, mésyé i lav, in égzanp, in. Dakor. Donk voilà, donk nou tout ansanm, i fé, nou tout kan ansanm, donn plis la fors. Dakor. Ok, bin, in pé tout lékip lé la, mi oi Jean-Michel osi lé la, sa lé touzour kuiyèr dan marmit. Oui. In ? Michel, bin la, ou té pou travay, kisa i prépar manzé dèrièr zordi la ? Ah, navé moun dèrièr. Ah bon, na touzour lékip. Lékip dèrièr, i suiv. Ah, bann zadjoin. Bann zadjoin, on di, voilà. Lé bon. Ouais. Ékout, ma pas in bone zourné avèk zot tout zordi, in, tout lansanm, Tony, tout lé zami, Mangué. Ah, le grand coupeur. Bin, le coupeur kabri. Bin, mi di azot bone kontiniasion, Fabien, à la prochaine. Merci. À la prochaine. Merci.